Kweri. Yesu we. Babahe, babahe. Ari icyo bibuze. Babahe. Ibi byose n'uyu nguyu ni we. Nasenze Imana irabinyeretse nuko. Mu mwaka wa 2021. Nawe guma wishinga winywera udufanta. Uyu mutipe ntakigenda. Nta kigenda. Ni ukujana n'ibihe muri 2021. Ntakigenda. Muri jye kunywa amafanta, icyo nasenze Imana yacinyeretse. Urazi mu bintu nasenze none ntiwambaye ico ewe. Nywa iyo nzoga bakongera iyindi. None ari ico bibuza kwere Mana yacu. Gbé wọn landicap, mo kọ́kọ́ gbé ngogo, kò lọ. Mo gbé 1.5, kò work. Mo sáré 2.5. Ivyo ni ibi. None nabyo ubona. Nacyo tuba turi kumwe muri viyari. None ico ni ikibazo. Ikibazo kirahari. None ejo ntitwariko turasenga breve dushima Imana ko yaturenganije muri 2020, muri 2020? None ikibazo kiri hehe? Ikibazo nico nyene. None wariko urasenga Imana igukorera ivyo wona, ivyo ari byo urimo breve. None ni ibyaha. None ejo ntitwaraye muri ve, ariko ejo ntitwari turi. None ico ni ikibazo. None ejo twasengeye Imana ivyo dukorera. Erega 2021. Reka je ibyo nasenze Imana yatanguye kubinyereka. Urumva wari wagiye gusenga kugira Imana igufashe uzi gushikane 2020, uca utanga uruborero. Ahubwo Imana irankunda, sindiko ndakunyegeza. Ibyo byose nasabye Imana, nasabye honyine Mana mezagira kugira jewe agacupa nzore ninywere, ubwo nyine umugenzi mu gatondo ngo baguhe bakongere. Ibi byose n'uyu nguyu ni Ariko we. je nagendana n'abakobwa bo mu Kinama mu Buterere. Okay, ivyo nivyo wari. Ubu rero naciye Imana, Mana mezagire uzome bajye bakobwa bo mu Kinindo, Kinanira, uyu mwaka mu 2020 mbe ndi umuntu ari umuntu wiryoherewe. Yesu we. Onyora. Indaya mbaya. Reka twinywere 2020, ubu turayinjiyemwo. Neza, twinjiyemwo neza. Byinshi ibi byose n'uyu nguyu ni we. Ninga nibyo. Ahubwo tuva uruhande kwicara no mu banyamafana nuku. Yapfuye he? Tutuva uruhande twaguhamagaye. Yehe, turavuga ibyo. Babarire breve, babarire. Hamagariye icyo uyu. Ibyo bintu pastor yariko aravuga birankoze ku mutima jewe. Ehehe, bayi je tuzosubira nikiri. Uyu wamukuye hehe? Umviriza. Bitamwe none. Umviriza, nukuri mwarihenze cyane gose, mwasinze nabi. Nyamara mwagiye gusenga kugira Imana ibafashe ngo muze muronke abakobwa beza, ngo munywe inzoga. Nukuri mwasenze nabi. Bimwe bibaho bya nyuma. No, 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 no. Tusenge nabi. Nabi cyane gose. Mwari kuvuga ati Mwaka mushasha wageze. Umviriza, ndakubarira uko mwari gusenga mwatura. Wari kuvuga ati: "Imana, ndagushimye." Ico cari ca mbere yuko ikurenganije umwaka wa 2020. N'uyu ugaca nguyu. Ushima yuko Imana igushikanye mu mwaka wa 2021, ngo mwagiye gusenga ngo musaba. None ibyo nasenze ko Imana ibimaye ndabisubiza inyuma? Okay, ubu urumva. Ibaze. Mwasenze nabi, urumva, mugabo si mwebwe, iyo ni shatani iri muri mwe. Yego mwese satani. Yego. Kandi ibyo nasenze Imana yabimaye. Umviriza, ahubwo mwe mushaka murabe muhindure isengesho, turacyari mu ntango z'umwaka. Je ndigiriye. Ubwo uyu ni umwaka wo duhindura akabaye twigiye. Tigera hanze n'inzoga nayo mara. Shyira hasi tigire.